Koroonu vayrese Covid tononsete fayya yannate kiiro hala'lase hanchidhe amadamanno manni kiiro leddanni afantanno. Gobbanke dhuki bikkinni nyaawu xagichi gargarooshshu aana alinni eeli geeshsha wodanchine, cincinenna ammanamme loosate. Dagoomu hedo halashshine gargarooshshu loosira bayiriidi qeecha fulanno gede assate. የራሱ ክብር ነው። ስለዚህ ሁላችን ሞዓባውያን ሲመጡ ንስሐ ገቡ እስራኤላውያኖች። Koronu yinannihu hakku daayino daafira hakko babbadamme ofollinanni hayishshi'nanni saamunu eano fulano saamunu hayishshi'nanni angano saamunu baala coye saamunu hayishshi'nanni. Xa wi'late mini dagganni noottana hiittooti hakkiicho mala hiitto? Hayishshi'nanni hee'noonni hakkono waa hakkono hakkono worreenna saamuna worreenna hayishshi'nanni hee'noonni. Mittu nafa hakkeeshsha mannu xa agadhino dambete xooxeeffateeti hira hidhaahuno agadhe fafo fafo bayirella hidhaana hakkeeshsha gamba yaannonku nafa dino. Dikkote dawummati daanni dikko daanni hee're ko'o doogoteno hayishshi're saino. Mitteenni xoonqanniiti ko'o he'ninanni. Rosicho yawo woradinke xeeni baalemuyi widoo hingeno afi'ne hee'noommo. Yawo anga hayishiratenna bashsho mannu xa qooxeessinkera roseworichi gamba yee daa yaate. Hatteeno yaa rosicho aatenni keerenke yawo fanfe hee'ne keere galtini keere rositto yaatenni keereno yaa daaeno hakko hee'ne aatenni mannu fafe hee're aatenni fanfe hee'neno mimmitonke keereho yaa goddaassanke ikkitanna gamba yine keereho yineemmo wote yaa gudaate roore daggaankitanno ledo egensiinsanni konni garinniiti. Daarrate umi dirimi hospitaale, woradu gashshootinna woloottu hajo la'anno bissa tenne aana loossanni afantanno. ጠዋት ቲቺንግ ለርኒንግ ሞርኒንግ የሚል ትምህርት እንሰጣለን። ለህብረተሰቡ ውስጥ ያሉም ተገልጋዩ ከክሊንት ጋራም በሽተኞችም ሲመጡ ጠዋት ጠዋት ሁሌ ከኦፒዲም ያሉ ከውጭ የሚመጡ ጠዋት ጠዋት አውጥተን ፊት ለፊት ላይ እናስተምራለን። በራውንድ አድርገን ከኦፒዲም ከአይፒዲም ከኢመርጀንሲም ከሌላ ተቋም ውስጥ ያሉ ባለሙያዎች እየተሰባሰብን ጠዋት ጠዋት ትምህርት እንሰጣለን። daanno manna hikkiminna daanno manna bade akkamate anga hayishshishate barrete baalemuhu ginizaawe kalaqanno roso rosiisatenni lowo looso loonsanni hee'noonni. Konni loosinni lawuxeno leelteyo yiniro shiimu shiimu gateewori hee'rawo hakkoye xatewo hakkoye gatewo coye xe'nino yinanniwa taashshate hayimaanootete annuwi ledo beete kiristaanete geerri fule hayimaanootete marooti katamu giddo dowatenni rosicho aanno huneeta kalaqewo woraduna tennenni mannu rosicho adhaa yine agarreemmo. Kuni talaalafe ikkino woyim gobbankera daye noo xissichi uurrannohu umihunni hikkiminnu ogeeyye sayinseemmo sokka daganke macciishshatenni loosu aana hosiisidhanno cu'mo amadisiisate hasi'ne assinoommo sokka salfeeti. Gargarooshshu loosooti loonsanni hee'noonnihu. Ale fayyimmate ogeeyye jammarre fayyimmate ogeeyyera deerru deerrunku qajeelsha uyine eela qolle yawo looso gargarooshshu loosi aana kaajjishara gede fayyimmate ekstenshiine fayyimmate ogeeyye baalanko konne silxana uyineenna looso gargarooshshu eela dagate ginizaawe cu'mishiishate loosooti loosaano qaccete qaccete geeshsha woradaho koronu dhibbi hiittoo taraawawo mamaa dayi hiitto assine gargadhinanni yinannita dagate tenne ginizaawe cu'mishiinshaati keeshshinohu. Konni ledo amadisiinse waaninnatu yaw koronu dhibbi mimmitu ledo kikkisamate tacabaabaxate mule mule harate mimmito anga cabbaxe dawa yaate konnaoonni taraawa ikkasi kainohunni umo assine mannu baalunku angansa wayininna saamunu hayishshi'rate rosichonsa bashsho noo manna lee hala'lishara gede assate loosooti loonsoyihu. Dikko ruukkiteyowa duunamare kae mimmitu ledo xixxiiwamanni bashshoonte gede kikkisamanni dikki'raakki gede ስለዚህ fafe fafe xeertire xeertire dikko dikki'raa gede assinoyi. Tenne dikkono hatteenni calla agurroyita ikkitukki babbande bashsho mannu duuchawa cifame kaenti dikki'raa akkawaabba babbande billaallinse shoolewa assine bashsho mitte dikko shoolewa babbande noo noo deerri hakkiicho mare fafe fafe hee're dikki'raa gede assine hakkoye mimmitu ledo assa kikkisama baxxewoonni agadhaa gede qoropho assa gede assine Dagoomu agadha hasiissaseti mangiste uyitannota aliidi hajajo agadhate xeenu baalemuyi aanno seejjo Konni dhibbinni gargarro yitaati nooe። ህብረተሰቡ ደግሞ በጣም ተባባሪ መሆን መቻል አለበት። በተለይ የሃይማኖት አባቶች፣ የጤና ባለሙያዎች መንግስት የሚለውን ነገር የማዳመጥ ነገር ቢኖር የተሻለ ይሆናል። ይህ ወረርሽኝ ምን ያህል ያደጉ ሀገራትን ተጽዕኖ ውስጥ እንደከተተ የምናውቀው ነው። በእኛ ደረጃ ደግሞ ከመከላከል ውጭ ያለን አማራጭ የለም። ስለዚህ በደንብ መከላከሉ ላይ ብንሰራ የተሻለ ይሆናል ብዬ አስባለሁ። Coyi'nayita macciishsha macciishshine dawaro qola macciishshinoonnire loosu aana hosisa ninke xaphoomu Itophiyu daga amanyoote ikkinoti qaangayita ikkitanna konni amadisiinse ኮሮና ቫይረስ ወይም ኮቪድ 19 yinannihunira jawu xagichi ninke babbaxxiteyo akkawaawera xeenu fayyimmate ogeeyye sayinseemmo sokka calla loosu aana hosisa gobbankeno ikkito alamenkenni xissichu kuni ba''ate korkaate ወይም xagicho ikkiteyo Gargarooshshu loosira qoteho xisso kalaqantuha ikkiro keeshshiinshanni mereershuwa xissote korinni mine keeshshatenni hudete reqeccaabbanno qansootira sagale qixxeessano agarantanno. Kalaqamaari heeriro yine kwarantaine qixxeessinoommo yaate. ስለዚህ ተጠርጣሪ heedhuro kwarantaine qixxeessinoommo. Konni gobbaanni muli yanna kawa ደግሞ ቤት ለቤት ha'ne ka'ne assess assinanni hee'noonni garaati noohu. Buusano noosiha nookkisihano ikko mine minenka e'ne ግንዛቤ cu'mishiinsha mazaggambe amanda meu manni no mitte qawale giddo meu mini no yaannoha ቤት ለቤት assess assinanni hee'noonni garaati noohu. Tenne giddo kayinni milikkita leeltawo heeriro xa diaggaxameyonkena aggaxameyankeha ikkiro saampile haa'ne sonkayi gara hakkiicho ተጠርጣሪ keeshshiinshayi gara konne baala balanxe injeessi'ne konne baala assinanni hee'noonni garaati noona. Agattote minna cunfoyi mereero sa'u yanna wossanantino yanna mannaaru tiraanspoorte cufamiyo wole woleno እርምጃ adhinoyi daafo kowiicho loose hattee basera loose heedhaa manni wole sagalete qarrira tadarragaakki gede jirono gamba assa gonni legonni loonsaati keeshshinoommohuna tenne lainohunni yaw ayinatuno birruno mixo gamba assine 1 miiliyeene ale mixo amande hattee giddonni birrunni kaashe 300,000 birra አካባቢ ikkaa birra gidunni ደግሞ birraho qayyarriro 600,000 birra ale ikkaa gide hattono 300 kuntaala gide ikkaa yaate xaphooma 900,000 birra ale ikkaa xaa yannara gamba assine qidenke onsa anga አካባቢ iillineeti hee'noommohuna kori'uu looso loonsaa qarru aggaxameyonsarira konneno shiqishate olluu olluunni manna su'minsa konni kaa'looshshi ተጠቃሚ ikkaano bande loonsaa hakkoye gariiti afammeemmo. ኮቪድ tironsete fayya taraawo ittisatenna tenne gargarateno gobboomu fayyimmate ministerinna mundeete baanke woshshatto garinni ኢፌዴሪ xaphoomu ministericha ዶክተር Abiy Ahimediyanna albisaancho ama Zinaash Taayyachootenni kayisse deeru deerunkunni afantanno mangistete loosu sooreeyyenna qansootu mundee uyitanni leeltanno. Daarate woradirano mundee aate amanyoote harinsoonni. Roore yanna mannu qarramanna la'neemmo xeena taqaamatena konni kaehunni qarramaa mannira mundeete xe'no noo mannira dancha harinshooti yitaati no. Ani mundee laggaseemmanna wolu mundee hooge qarramino manna lubbo gatisa dandeemmo. ምክንያቱም maganittete widoonnino kuni dancha coye ikkase afe anera ደግሞ godda''aeri nookkita afoommo daafo mundee aate shiqoommote. Lubbo gatisa hasiissawo lubbo baada hasiissawo yinayite mittu manchi mitte yunite mundee uyinoonnira ikkaardino takkaidhawo qallalete kayatti mitte yunite mittu manchi lubbo gatisa chaaltawo. Ani yoommoti mitte munde mitto mancho gatissayeemmonira mitto mancho gatisate dirshu nooe gatisoommo yitaate hagiidhaamo ikkanniiteemmo. ያው አመራር albisa ikke massaggu geeshsha baalurira albisa ikka noose qaddo ikka noose modele ikka noose ስለዚህ mundee aano goddaassawokkita ስለዚህ noonkete uyineemmo uyinummoro qolte takka'antawo ስለዚህ tenne uyinummoro lowo daga gatisa dandiineemmo daafo dagano tenne affe mundeensa uyite mundeete anje reyanni noo manna gatisa nooseta lawishsha ikkine rosiisa hasiissiyonke daafooti. Danchaho yaa gobbanke deerri kalaqaminohu koronu xissichi albaanni duucha yanna mundee laggasse uyita mannooti hikkiminnu base mara hoogate ledo amadisiisamehunni yaw mine keeshshe yinanni awaajje fushshinoyi daafo konni kaehunni mare mundee umisi yanna aanno kiiro ajja hadheenna kiiro ajja hadhu kiiro demmo alba mundeete baankera Worroyi mundee demmo horonsi'ra horonsi'ranna gooffa gooffa hadhanno daafo wolu demmo konni xissichinni mundee hasi'ra xissichi amadama manni diaguriyo. Konnira takka'a garinni yaw gobbate deerrinni Itophiyu mundeete baanke widoonni jammarroyti Addis Ababaho jammarite Hawaasa uyinaa dagge koye xa ninkewaati fultaawuna konni ledo xaadinohunni yaw ka'a korona gargadhinanna ka'aani demmo mundeete anje mannu goofa ikkiro yaw lubbo iseentilla ba'a nootina tenne lubbantaata gatisateeti. Mundee aatenni mundee hasiissannoriranna babbaxxitino xisso noonsa manni hee'ransanni lubbo gatisa qansichimmate qeechaati. Ninke bisi giddo nooti mundeete maxane 5 leetire ale ikkitino daafo hakkiinni sa'eno haa'nayiti 5% geyaati woy mitte uniteeti yinayiti haa'nay ikkino daafo wole xissicho abba ikkinokki daafo baalunku sumuu yine aate looso loonsummoro xissamaano lubbo gatinsummoro dancha yitaatino. Koronu lubbo gatinso yine ha'nanni hee'noommo babbaxxinori. Lubbo gatisate manna minira hige noommo. Minira higeyo manni munde mare oye dichaali. Oye chaalinokkihura mundete baankera munde xe'aho. Munde hasi'raa manni reyannoha ikkaho. Koronu gatinseenna kawaa mundete honge reyanno manni reya dihasiissanno. Konne manna gatisate loosa hasiissaankeri adhinoommote. Ani ane garino bexaam hagiidhaamo. Mayira mitto mancho gatisate ane widoo assa hasiissaare assoommohunira limaate afi'ratto dimokiraase afi'ratto yinayiri gobbaanni hakkuri lubbo heedhusire afi'raareeti kuri. ስለዚህ lubbo heedhuwanna afi'raaha ikkiro lubbo heedhaa gede assate muddite hasiissate giddo mitte mundete. ስለዚህ mundeyuni gedensa dimokiraasete mundeyuni gedensa limaatete harawo. Mundeyuni afirihu gedensa fayyo ikke danchu gashshooti wido hige harawo. Anenni jammarite yaw mundee aa mannu lubbo heeshsho qaxxalsiisa ikkiteyotanna Maganuno baxaa haja ikkiteyoota afatenni wolootuno tenne mundee uyiniro yaw hikkiminnu arragaagganxoye gari mancho iillaasi qarri baxxinohu dino. Woy waa age woy mitto mirinda age hattee mundeesi basese takkaira dandaanno daafira tenne assasinni kay lubbo qaxxalsiisa noota afe lowonta hagiirrunni dassi yaannasiiti tenne assa hasiissasihuna wolootu mannu kiirote lowoha ikkahu daddalaanono ikkito mangiste sarraatanya arso addereno ikkito wolootano tenne danchanna qaddasantiyo tagwaarera baalunku tasaattafe konni kaehunni ba'a lubbo gatisatenni Maganuwiinno ba'latto afi'raa gede mangisteno uyiteyo aqxaaca ikkeyo daafira mangiste gonnera uurraa gede sokka sayiseemmo. Yirgaalamete quchumi dirisi bikkinni lopha hoogate korinni mittu safote latishshinna investimentete hala'la hoonge kullanni. Quchumaho addi addi investimentete doorshubba heedhurono tenne doorshubba horonsi'rate aana mitiimma noono yinanni. Ikkollana muni yanna kawa mite mite investimentete millimillo hexxo uyisiissanno. Ayirrada daaataanonke techo qixxaawonkenni quchumaho noota investimentete doorshubbanna loonsanni hee'noonnire qixxaawo qixxeessinoommona ledonke keeshshi. Jawu investimentete doorshi noo qooxeessubbanni mitto ikkinonna millimillo noo gede kullanni quchumaati Yirgaalamete quchumi. Quchumaho hoteelenna turizime, manufaakcheringetenna industirete handaarubbanni hala'lado investimentete doorshi noo qooxeessubba ikkirono mite mite dureeyyeno loosoho eansa kullanni. Yirgaalamete gibrinnu laalcho qineessinanni industirete paarke qooxeessaho loosamase Sidaamu qooxeessubbanni mitto industirete mereershano yiisiissanno quchuma. Quchumaho giddo investimenteno ikko Awaada industirete zooneno addi addi latissanno dureeyye agadhanno bayichi leellanno። መንግስትete ኢንቨስትመንት ነው መሰረተ ልማትete ወይም xintu latishshaati yinayirichi hala'le hala'la tenne akawaawira yaw investimentete latishshi tenne akawaawira hala'late injo kalaqate widira hige harayi nootaati la''ate dandiinayihu. Konnira injo kalaqqinoti wole ደግሞ መንግስትete ፖሊሴ ኢንዱስትሪete ዞን yineenna Awaada akawaawe በርካታ investere amaddawo akawaawe no. Kowiichono በርካታ investere gobbayidi chayinuyino ikko chayinunni 2.5 biliyeene kaapitaale mazagabisiisewo baalaabtichi CZA yitawo Itophiyu ilam qansooti ledo shirkinnuyi fantewona kuni yaw gobbara sowaate dandiissitawo mirte woynim ra amarratate geeshsha iillitewo bulleete faabrikubba la'nayi wote haammatate እና wole wole industireno saamunu faabrika babbaxxinorichi konni katamira hala'le tarara dandiinohuna kuni yaa baalaabtenke latishshaame baalaabte limaataawe ikkiteyooti haammata investimentete raira injo mangiste kalaqqehunni e'e loosu giddora e'eyooti noote. CZA yaamamanno MDF na chipwude loosanno faabriki 2 diri giddo loosame uduunneno gobbate giddo dikkora shiqisha hanafino faabrikaati. Xaa yannara koroonu xisso korinni looso badotenni loosiisirono 2.5 biiliyeenenni uurritino jawa industire ikkasino la'nanni. 300个立方。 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 那大概是多少？多少，多少片数量？ 6000片左右。 6000片。 CZA barrunni kiirotenni 6,000 MDF loosanno. Looso hananfummonku 2 aganankeeti. Loosuno danchu deerrira heereennaati. Koroonu vayrese daggeenna gufirinohu. Ikkollana kayinni duuchaho loosu kaayyo kalanqoommo. Qooxeessaho afantannore baahirzaafenna wolootta haqqeno danchu waaginni adhineemmo. Rooriidi anga ikkitanno loosaasinenkeno konni qachireeti. Qooxeessu manni ledono olliichimmatenni galloommo. 现在设备一切都正常。 Yirgaalamete quchumira industirete zoone giddo sai 2 diri kawa loosantanni keeshshite kayinni saiu 2 agani albaanni looso hanaffinote MDF woyim chipwude loonsanni bayichooti. Kuni faabrikino gobba dikkoranna hattono gobbate giddo dikkora addi addi MDF shiqishatennino egennamanno. Qooxeessuho heedhanno baarzaafenna hattono addi addi haqqa shiqishatenni kowiicho horonsidhannotaati la''ate dandiinannihu. ሁሉ ቦታ ላይ ነው የምንሰራው። ኤሌክትሪሻን ሆኜም እንደ ኤሌክትሪሻን ሳይሆን በቃ በያጅም ነኝ እና ዌልዲንግ አለ፣ ፔይንቲንግ አለ፣ ፕላስ ደግሞ ውስጥ ላይ ያሉት ነገሮች አሁን የሚሰሩት ነገሮች በቃ እነሱ ስሩ በሚላቸው ስርስር ከቻይናዎቹ ስርስር እየሄድን ያለውን ከነሱ ሙያ እየቀሰምን ከኔ ጋር ላሉት ጓደኞቼም አብረን እየሄድን ያሉትን ነገሮች ማሽን ላይም ስራ ቢሉ ማሽን ላይ መሰካት አለ፣ ፎርክሊፍት ከሆነ ፎርክሊፍት ላይም እንሰራለን። መንግስትም በተሰጠ መመሪያ መሰረት ግራቬላና ባህር ዛፍ ነው እየተጠቀምን ያለነው። በተወሰነ መልኩ ጽድም እንጠቀማለን። ያ ነው እየሆነ ያለው። መንግስት uyitannonke biddissi garinni giraaveelanna bahirzaafe adhineemmo. Mito woyte hoonchono adhineemmo. Ajanni ajeenna 250 mannira loosu kaayyo kalanqoommo. Loosu giddora wo'munni wo'ma e'noommokkihuraatillana chayinu qansooti batidhinohuna qooxeessu manni riqiwamanni haranno amanyooteeti noohu. Wolu muli barri fajjo adhe loosote qixxaawate aana noohu Arseema saamunu faabrikaati. Xaa yannara pirojekitete xiinxallo aanano leellanno. Adhino bayicho rahotenni huxxe hattono xiinxallo ariiffantetenni loosantanni nootano kullanni. እኛ በቅርብ ነው የወሰንነው ቦታውን። መጀመሪያ ሌሎች ሰዎች ናቸው ወስደው ነበር፣ ይሰሩ ነበር። አዙሮ ለቅድስት አርሴማ በስጦታ መልክ ሰጡ። ያንን በኢንቨስትመንት አዙረን እኛ ከጀመርን 3 ወር ምናምን ነው እያጣደፍን ነው ያዟዙረን ወደ ስም ማዞር በሊዝ መጨረስ እነዚህን ፕሮሰሶች አጠናቀን አሁን በአፋጣኝ ለመስራት ነው እቅዳችን። እኛ የተከተለ ከቻይና ከምን የፕሮጀክቱ ጥናት እቃው ምን አይነት ማሽን እንደሚ ከእግዚአብሔር ጋር ትልቁ ትኩረታችን እኛ እዚህ በአካባቢያችን ያሉ ወጣቶች ወደፊት እስከ 500 ሰራተኛ የሚታሰበው እየሰፋ ሲሄድ babbaxxiteyo faabrikubba ወይንም raa kalaqqe loosate lowo geeshsha tanqasaaqassayi nooti no. Konnira yaw hotelete turizimera haammata injo kalaqate mangiste adhihunni xaa saatera katamu giddo barkaata investerooti hotelete turizimera mixed use building yinayirichono amarratate loosirate ganabba'ate geeshshaati hadhayi noohuna ለምሳሌ ዋይ ፕሮጀክት ይርጋለመተ katamira xibbe miliyoone investimentenni investe assinayiti proposale shiqqeenna la"ate dandiinayi. Wole ደግሞ guest housete yinayiri loojubba ሪዞርቱባ babbaxxitewo proposaalubba shiqqeenna yaw hasaawa assinayi qaxxaltawo akaalira shiqishate geeshshaati qixxaambayi hee'noommohuna Yirgaalamete investimentete fillaagote investe assitawo latishshaame baalaabtenke quxure yanna yannate leddayi nootanna gashshootuno kuriuu latishshaame baalaabte ikkitewo baalaabtenke Yirgaalamete umisinni umisi eonni umosi gashsha dandaanno katama kalaqate geeshsha ha'nammo geeshsha yaw sharro assinayi hee'noonna. ቻይኑኒ no ikko Turkete Arab Emiretete babbaxxitewo faabirikubba ganabba'ate xa'mono shiqqe no. ለምሳሌ hakkuri giddo caamma faabirika Turkete gede shiqqayi nooti caammu faabiriki xa'mooti። ቻይኑ shiqqayi nooti ደግሞ የሞተር ሞተር መገጣጠሚያ ፋብሪካ uurrisate geeshsha baatto xa'mi'rate geeshshaati iillitayi noohu. Gobbayidi investimente ጭምር tenne akkawaawera daate hasatto hala'litayi hadhayi noohu. Tennera injo kalaqankera maati assinoommohu websayitete ግንባታ ገነባ'ne Yirgaalamete investimentete አማራጩባ ጭምር dikkote Yirgaalame shiqishate geeshsha ha'noommohunni alamete heedhawoti Yirgaalamete ilamanna Yirgaalamete baxillaano ጠቅላሉ Yirgaalamete akkawaawera dagge investe assate hasatto leellishshayi noota la"ate dandiinayi. Baatto qixxeessate widira hinge ha'noyi baatto qixxeessine zoonete gashshootira caratu shiqinshayita caratu lizete shiqinshayi hee'noommo. Middawi uyinayita ደግሞ lizete awaajji yaanno garinni zoonete gashsho Sidaami qoqqowu gashshootira shiqinshe hakkuyi dani ha'neemmotaati. Quchumaho investimentete millimillo hexxo uyitannota ikkiturono rooru dureeyye baatto adhite e'ino sheemaati garinni loosu giddora eantenni huxxite agurteenna baatto lattukkinni afimalte keeshsha jawiidi qarra ikkase kullanni. Katamu giddo la'inanni hee'noyiti huxxante nootino horonta jammaranteotino jammarante uurriteotino tini investimentete xaa geeshsha looso eokki baatto xaa geeshsha katamuyita ga'isu cimmereeti huntayi no. Qeele adhu gedensaanni mageeshshi geeshshaati footo yannanayitino hakku gedensaanni mageeshshi yannaati looso ea hasiissanati ofolleehu no. Hattee likkenni hadhinokkire qaafo adhara hasiissanno katamu gashshooti. Investimentete adhino manni mittunkunni investimente eehu dino. Xa la'atto gede ikkiro kuni manni አንደኛ doogooti kawaa fooqete noohu kawaanni noohu geercho mineeti fooqe ግንባታ de'eyo babbaxxeyo garinni katamu qoshshasheeti leellaahu. Barru tuqayi katamu worolite woroliteeti higayi leellaahu. Mayinniiti kuni yini ikka ikkiro investimentete እንቅስቃሴ mitturi dino. Mannu gini kayinni dode daye kaeentinni baatto hidhawo hidheyo hidhi garinni e'eyo mazagajiwa e'eyo wule garinni ግንባታ difatsama. Investimente dino yaa dandiinanni noona kayinni lowo baatto lowo diri tonaa onte diro wo'ma huxxidhe huxxalla huxxidhe ikkiina hakka geeshshi geeshsha horo uyitukki keeshshiteyo baatto no. Lawishshu gedera Awaada meedu akkawawe tayixe 15 dirooti mittore huxxine calla worre agurroyi huxxine hayisso hirrayi huneetaati noohu. Marre xa'minoommo shiqinsheenna mitte malse dinonke konni gari hee'neemmo. ለምሳሌ ati xa ለምሳሌ baatto hidhitto ikkiro wule noohe mangistete ledo wule noohe ግንባታ eemmo konni gedenso yaatto. Gini ግንባታ eate hooleyosiricho xa'mite affu gedensoonni ninke xa'minoommo akkawaawete manni babbaxxeyo manni xa'minohena insa wulete ea gedensoonni baatto umose naxxaqqe ka'eentinni haqimi noo mannira sayissuro katamu woyyaawiyo garinni lopha dandaanno yineemmo. Xa ለምሳሌ kuni katami la'atto woyte xa konni asfaaltete kowiicho noohu kuni mini heera dihasiissawo. Kawaanni la'atto woyte huxxame ofolleyo baalu huxxame ofolleyo mittuno zoorre la'annoha dikkeyo. Darga adhite ka'e garunni loossayi huxxite abbiteyoori no. Hattono darga adhite ka'e huxxite calla worte amadde noori lowori no. Kuriuu ደግሞ አንቀሳቀንሰ ka'ne e'ino wule garinni 2 diri giddo Qooxeessu dagara agelgiloote uyitawo pirojekte aneti yite e'eyo wule garinni sasu diri giddo yite e'eyo wule garinni loosu giddora e'eyokkire e'eyo wule garinni xa'misiisate huneetubba amande ha'nayi hee'noyiti no. Tenne hanqasaqqansayi woyte millimmo leeltawo, mite saatera uurrite gattawo huneetubbano no. Silezi tenne woxxarre mitteenni amande ka'ne ha'neemmo hayyo heedhuha ikkiha ikkiro qaxxaltawo saatera woyyitewo investimentete millimillo heedhawo yitaate no. La'nummoha ikkiha ikkiro gobba giddoonni noo investerooti pirojektubba la'nummoha ikkiha ikkiro mite mite uurriteeti ba'e no. Gobba gobba gobbayidinni dayino manni investeroota la'nummoha ikkiha ikkiro loosu giddora e'e lamu diri giddo sasu diri giddo akkawaawete qooxeessu dagara agelgiloote uyitawo widira iillitewo deerraati no. Investe assiniha ikkiha ikkiro gudaate deedhawo horaameeyye ikka dandiitawo investerooti yinanni ammaaracubba jajjabbate nooti. Konni garinni aqime noonsa investerooti loosa dandiitannori akkawaawete dagara kaa'lo assa dandiitanno investerooti baalunkunni dagge Yirgaalamete quchumi giddoonni investe assituha ikkiha ikkiro insano horonsidhawo, quchumuno lophawo, akkawaawete dagano horaameeyye ikkitara dandiitawo. Kuni qarri maati? Mannootu baatto adhitu gedensoonni huxxite gamu baankete amadisiisse sammite worte uurritino. Settu agani giddo lee investere ikkitaari bayichu giddora e'ukkinna giwire gabbartukki keeshshitaarenna Sidaami zoone gashshooti widoonni yaw wulensa aqwarxantaa gede lee bande zoone sonkoommo. Sonkoommori giddo kayinni xaa geeshsha wule taqwarraxxinokkiri noota la'nanni hee'noommo. Hajo la'aa kaaliiqi ledo hasaambanni hee'noommo ledoteno. Hakku gobbaanni Yirgaalamete garinni la'nanni ikkiro barkaattu bayichubba investe assinanniri no. Kayi investe assate ledo amadaminohunni mannu baalaabte bayicho tarakkabu gedensoonni gimbaatu giddora e'ukki huxxite wortawo huneeti noo gedeeti la'noommohu. Loosu giddora e'awo investerooti ደግሞ baatto adhitawo woyte baatto adhite kalaqqawo loosu kaayyo taasaabi assineeti konni mannira baatto sayinsayi loosu kaayyo kalaqqawo woyte ikonoome insa loossahunni ደግሞ ikonoome katamuyti lophita ታሳቢ assineeti። ለምሳሌ tenne አካባቢራ rosameworichi በተለይ mite mite baalaabtera baatto adhate adhitawo እዛ huxxite ka'eentinni wona salaamanya katama shumate mine assinanniticho togoorichi siraata amada hasiissawoti lewu agani geeshsha limaate giddora e'akkiha ikkiro baatto bikinetete yaate. ስለዚህ baakkanantawo baatto dinonke wussine wuddete tini jiro ስለዚህ wudde ikkitewo garinni baatto yinoyese garinni loosu giddora e'awo gede assitawokki baalaabte aana ምናልባት ባለሀብትete aana ikkikkinni baatto dagayita worranse ka'neentinni agbabetenni massagantawo siraati giddora higate widiraati hinge ha'nayi hee'noommo. Konnira babbaxxitewo aka mannootira qoropho uyinoommo. Qoropho adhite loosu giddora e'ayi noori no. Hakkuyi gobbaanni ግን xa yanna ቢያንስ lame saamminte gedensaanni CZA yinayiti tonne hektaare xa'midhiyo chipputi faabirika raassate tonne raasidhena lamala bixxile sase hektaareeti fajjinoyinsahu hattee wo'mu wo'ma alammae ተጨማሪ baattooti xa'mite noo xaa saatera. Wolootu kayinni kuri kuri kuni faabri kuri gobbayidi investerooti lamu diriiti konne gimbaata guddiyo lamu diri guddaa woyte wolootu kayinni lemoo tonaa sette diro ኢህአዴግ የእንኩኒ ጭምሬ baatto adhite limaatete giddora e'okkire haammatoota. Togo yaa mayyaate asiraarete አንደኛ አስራሬ taashshinayiri no ሁለተኛ uminsanni taashshidhawori irmija adhate taashshinayirichi haammaturichaati no. Dagate baatto xinqirate dodantanno bissanni roore e'ino sheemaati garinni loosse dagate horo uyitannore kaajjisha lattinokkita latissannorira sayise aa hajo la'annonsa bissa qeechaati yineemmo keerunni.